karın suyla babasını da Fedor Ivanovich'in kartı kesi surulçun resmin. Tedne nekini Lovstiski kadı Anglia sirsin surulç resmin. Kere ne dakçe Fedor Ivanovich keline ta tere rim bal sorat tendi medirlen saran güdül hıntın tendi işkike uğulu Зурачынырын зурсын үйді әвермед болын, талдан жеген қазырмадасы ирсін зурачыда дәйіні, шықы сонен қазыр кеже. Дегәді, Федор Калмык, менгін Доланзын 22 жылы Рим орадығарына. Римдірәт, тере юна, Карлсуры балықсына министр, Тере өрге министрі Эділіске ем кеч бәсімін. Тере түнді еуқтың дөңгі олады, әл қалқырдың болу түшім, тәнді күзді құлыздан бүш келгені. Тәрі тендерісіне көйіне, Федор Ивановичы немішінірін зұратының олым бәсімін. Рейнгард кеді көйіне академи бәсімін. Тере академді орад Федор Иванович медилен сарантин ифтилне. Тере ирсин даруганы элди эсим гигад игад ават хлахлаги тенди Анжелика Кауфмана гигад немиш тохмта ихкинер катер цактан зурач ватин. Тюйна залуни Антони Цукки гигад итальянец бейне дейми ихкенерді зурачысы олу жүгін гергенден ихке мөкті олды күмбәсім мәч. Түрін өдіміттім ана Федор теднәді бәсім бәділді. Егәді сұғы цалыс тұт қаләхләгі. Театері кені Рейні Гарттен академді орад Федор Дасқылағы Дасқыларын тенді түрі Ватиканды бәсін дәкәді Вилі Албани кегәд дейімі ғазып бәсін ікегі зұрғу деге мана Федор Йоахалагад зұрат. Дәкәді тірі Константина Аркі кегәд бәсін талдан жеген зұрғуд цутхумрымуд кешшас үзәд кегәд кеднеге зұрна. Петракта Федорла ішкі кедігі олын зурачыныр басшасын. Кеділіне тұқталіні мана күн тәнілдәді, үйірләді. Хамген өріхіні үйірілжесін, үйірмі түнкін болғылағы ғанс ешшергі ғады Швейцария сирісін зурачы. Декады Эрдман Гумелгі ғады неміш зурачы. Тере бәрін қазырын Ремин Шкенерті Антони Канова кедігі скульптор. Камучини кедігі нерті зұрачы өсін. Деймі, ода тедіне сұқын келхілігі дала. Тедіне үйрләді, тедіне Федор Иванович хамдан көділіне. Көділіне бәтіліне жілі олады. Менгіні Доланзың ерін қордықшы жілі. Римталы Федор Хамгын өрхін үйрін Фридрих Вайнгрен үйріні. Тіхіләгі тері байырлад, түнді қойырғылыны негерт бәгәд, сұрғылян саран, дасад, шке өнер үргі мәнекер. Тері жілімітті Федор ішкеке талдан қазара серісін тере английский принц Август едерсін түйіне нөктінері басы ікікі ямтау серісін теділіне басы өрхін бәрі теділіне зұрғы дейді зұрады жүнға дейхләгі кейлерге гәд негі зұрачы бәсін тере Федриге дақ олады Флоренция балық сорына.
Флоренци балықсы орықлады тәрі Флоренци балықсынды менгін дөріңізін дөшін дөрудікчі тәвдікчі жилметті терцақты ике білікті Лоренци гибіртті гигат түйіні тұтқат кесін сө үйді мәсімел жына тәрі үйдін мергілін герт дәсін түнгі көрдің олқылағы кесігі ұлысы зұрғашы да чатылуға емелдіклігі Ода татын үз жәнәттері үйтігі, ямаран ішке тоқынятағар кесін. Түнгігі федір арғыны қойыры сағасынды, іқтасынды зұрына тер. Ішке нәрін көрір. Тәрі үйдінде библейске юғы ұшырылтықта зұрғуды, арғын зұрғу әсін, тәдінегі 10-10 сүтін зұрады, дәкәді тәрі үйдігі бүгілдің зұрады. Тейме, ішке көтілмішкені. Тері зұргені барылысына фөйіне Федорын нерін туырад елжетіна. Тері чізметті, ода Федорын бейін, бәсін, бәділін, ават бүтін келеклерді, түнде иілінегі елді олына. Ну, Рим балықсыйына дұндағары кейбіргедігі қолы қардым. Тері қолын ұсын ұласы қоджақы болсын ұшығар, кейбіргедігі тейме ұрысқылта доқшын қолы өлжені. Зұна сақты тері немішін зұрачыныр, Франциясы ерсін зұрачыныр, Швейцария ирсин зурати мерцугару хурулда тинди өйүмдү гамырды көч. Эдекче өйүмчү юлуклагы тинди теретти брусунда Дрезден балысына сериснин архитектор Рос кегет. Тере усун кийтим болот бадлин көлгарын шүрүсүн татат. Тере чимне Федоре Сонгусичкин усындыка ратчы урад түнгеге үстінәсін татат көвәталық арқылады. Федорин хамгын өрхін өрін Фридрих Вайнын біренер тосад ерет қорын түнге чирет қара жавшынна. Түйіне және Федориге ұлым үйірмейтін болу жүгін, тәрі итальянцының болу жүгін қорындан шықары түнгеге күнділік ұлына. Ода терчил митте Федор Игасханат Бяхлаге кеду азыр усынасын холды юлды голу жиген теген негу энциктен санат юлды бәлділді. Мүнгә дэхлэ түнді тэрі имими зургуд зурна тэрі. Дүрүн кілді адусла бяхы карты гигат. Дакады туула көлді бәрді оқы карты гигат. Дакады юна ганимет гидгігі тере хучын кезан цагіні тіміне юнда аңында карты усек чахы тийм зургут зурна. Түнгени гада от халахлаги, ода би дотран санжина, тере тектер бичкларин жигин тига бичу, мана күн қазыр ұсан сана дей оды көсім әділді. Тержилимитте Федорин зурсын зургут дейгі ават халахлаги, тере кені ішкі итальянск Зургун Зурачнер, Микел Анджело, Рафаэл, Эдне, Зурсун Зургудасы, Барин Булых Дыгач. Тери Бини Булына Вычи Булы Джахыш, Тейкте, Одаки Ихкика Байну Усуда, Тедне Тускары, Дектор Карклады, Тери Бичхлярни, Тюнден, Тери Усины, Зурсун Зургуд Дыгы, Үзилхар, Тейме ішкі білікті
сурачна разуруджалды гасмеч. Тер халхарны мана Фёдорын зурсын юна. Ода орсар келхалгы Гектор и Пирам в покоях Елена гэд. Пирам вымаливает у Ахилла труп Гектора. Елена и Пирам на стенах Трои. Полн талдатин зургут Терегамерин уйдасын уйдаверер. Ильяда гэдэг тере уйдаверер зургут басы зурна. Тэгэд олхлады тере Абесея гэгэд Камерин уйдаруэдэг. Тунгэгэ тунде Одессе узнанный евриклей гэдэгэ гравюр зурна. Тере зургудыгэ зурухларын Фёдор тере римді бәсін ике античный музейін директор Висконтиге гадвэсін. Такады кезянки тере уртсагыны үйдәрім сәнімеддігі ұдэмігі деген ұлсар завырават тетнер залғат зұрдығы әсімілдіні. Федор кесін тұлтан екі тоқыня тағар. Татын ода үзженәттері зұрғудың екі тоқыня тағар кетігі әсімін. Дәкәді олқылағы бі келчік өтер одақы келлерді қойрулыны ю орады, Флоренц орады. Ике Деркена зұрысын зұрғығы Лоренцы Гибертегеге түйіне сұтықсын үйдегі сәнер зұрысын. Түйіне және Федерин дәрін ікетігер тұрысын бәлден. Тері одақы француз керуәлесі болықты. Юынды басы Римді Италдекі үймен қарына. Әмтін икер байырла тұсына тере сұлқы режимына келді. Тере үймен болқылағы немісші зурачынар зулат хәрже тұсқаны. Амана Федор үлдіне. Үлдәд нам тере әмтіні босылдад, бұсылдады олқыла тетіне хайындорады олсын деген саммені. Тегәд үлдісіне көйіне менің доланзуына еринстік жілі Англин лорд Элжин гигат Турцияда элчи болчу сунгу гидна. Тери тендасы Лондон асгарат римдират сегидеги экспедиц бирденетер. Экспедиц бирдахларын тери Турцияда элчи бях күн атекте Греция Турциян картуясын тери Афиндуясын әвірте-әвірте гидеги делегатнерин туысын Парфенона гигат Талдан жеген тиімі ішке тосқылтысын зұргут, зұр жауқар седіне. Тетері түнден Федор Калмық тері экспедицияда хамген ішке қолы зұрачын бөлкі ауыдына. Экспедицияның ақылачы Лузери гігет, Джованни Лузери гігет басы зұрачы бәсімін тері болына. Етіне Югара Сицилияр дамжад, Йоват, Кермер Йоват, Константинополды ирне, Стамбул балысынды. Иратенде, едінде, юна, Грец талы елхызы өгілуға, кесіктен бәхләгі, Федор Харасу жәхенуға. Йоват тенде, тере туырсамсының, құлысқынры халайат, бәділі халайат, кесігі зұрғы зұрына.